Evet, kontaktörümüz 9.6 amper çekiyor. Galiba pislik kaçmış. İçine pislik kaçtığı için ses geliyor. Bunu temizlememiz lazım. Fark etmedim. Fark etseydim hemen önceden temizlerdim. Derinkuyu dalgıç pompa panomuz. Şimdi bakalım, start verelim. Motorumuzdan ses gelecek mi? Yine de geliyor. O kadar da temizledim yani. Allah Allah. Neyse, bu kadar iyi.